tom poj laib tod sav. Tsum tom poj laib ntawm na niaj hnub es ua hnab qaib nkuj nkis ua pob tw zij pem zij nrad tuaj tham los thab luag tej txiv kuv tsis mus kom ua nws kaus hniav dhia dawb vog sob, muab nws xa mus cuag poj cuag yawg kiag sob. Ha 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 ha, ib kawm li, meej xij pais xais. Ib hab meej, kuv yuav mus qhov twg los koj kav liam kuv mog. Kuv paub kawg mas koj tus neeg ntawm koj na, thaum twg koj ev kiag koj lub hnab koj lawm xwb ces kuv tus txiv yeej ploj yaj ntshis na. Koj tus neeg koj xav mus thab kuv tus txiv puas yog? Ha, kuv taug kuv kev na. Kuv nim paub koj niag txiv cas lawm, tsov tom mus de thab plaub ko. Mas kuv tsis pom kuv tsis hais na. Puas nyob qhov twg? Nrog kuv mus qhov twg no? Ces koj tsis ntes kiag thaum wb ua ke kiag ntawd no. Koj xav ntaus kuv ntaus me, kuv sim ua kom koj ntshav tshau lug tshau lug ntawm koj xwb mas. Tsuav, kuv tsis xav ntaus koj xwb os, kuv ntshai tsam khaum kuv thiaj tsis ntaus koj na. Kuv txhob ntshai khaum ces koj yeej kawg fob fob mov hauv koj xwb mas. Koj ntsej muag ntawm koj na, koj tseg kiag, kuv taug kuv kev na, koj cia muab kuv pom kev ntaus koj tseg kiag tsam ces koj ntshav tshau na. Kuv tsis ntaus koj li, yog kuv xav ntaus koj kiag rov chais koj kuv niam ntshai na. Kuv ntshai tsam kuv ntaus koj es khaum xwb na, yog kuv txhob ntshai khaum ces koj ces rov chais koj kuv tsis ua kom ya plaws xwb. Tsawg niam, koj pov tseg mus twg na? Niag ntsej muag, leej twg qhia koj tias kuv yog tsawg niam? Es koj tsis yog tsawg niam es koj tsawg niam lawv tus qhev los? Ntsej muag, kuv tus no ces txawm yog niam rwg khov kho ntag mog. Koj ces tseem niam rwg kiag ntag puas yog? Koj ces txawm yog tus puas tab hu xov tooj luj le luj le rwg twb khiav los puas yog? Tsev ho thiab tsis tau them na, txawm yuav pw kiag na. Koj tam sim hu luj le luj le nws twb khiav los lawm na. Os, koj ces txawm yog tus ntxig qhov quav tsw pom ntxiag tod rau kuv tus txiv tuaj tshum puas yog? Koj yuav mag. Koj tus ntawm koj na, chim tshaj kuv tus no lawm thiab. Tshuav nqi ho thiab tsis tau them na thiab tseem ua lus qhaj ceev vab tag li thiab na. Niag maum dev plhu tuab, txiv neej tus tej muaj coob koj tsis tham na, koj tsom tus neeg twg muaj poj niam ces koj tes qhov quav rau tus ntawd xwb puas yog? Yog lawm. Kuv tsis paub tias leej twg tej txiv tuaj txog ntawm kuv ces kuv xo du lug, txawm kuv tsis xo los lwm tus yeej yuav xo na. Niag ntsej muag, koj heev tiam puas yog? Peb cov niam tsev xwb mas niam no, tib co ntug ntug rog rog xwb hos. Yog koj heev diam sim nkag kiag los, kuv mam ua kom koj looj pem vog. Kuv yeej tsis khib li, kuv mam li hu koj mloog na. Peb cov poj laib xwb mas niam no, tib co ntse ntse xwb qhia koj mog. Tsis lam nyob hauv rau cov pog rog, yeej muaj peev xwm txaus thiaj tuaj txog ntawm no. Os, koj tus poj laib koj ntsej kawg los sim tuaj ntawm no seb. Koj heev kawg puas yog? Koj heev kawg puas yog? Tuaj nrhiav rwg es kom rwg muab nyiaj kuv mus them nqaij chaw tam sim no na. Tsis them koj tsev kom rwg muab nyiaj kuv mus them nqaij chaw ces ua kiag niam yau ntag. Ua kiag. Koj tsis ntshai koj mus hlaub kav hlau thiab mus tsom kom nim hnab yam kiag li los yom? Li koj los yeej kav liam li ntag. Koj tseem yuav mus ua kuv tus niam yau thiab na. Kuv coj koj mus tsom kom nim hnab yam kiag ntag ho, hlaub kav hlau kiag ntag ho. Kuv muab coj mus kaw kiag ntsis ces yuav txawj mus hiab ev thiab tiag. Koj coj kiag rwg wb mus plhws kav hlau tso quav ntev na yom. Li ob peb lub hlis wb ces wb los wb tau ua neej nyob ua ke, wb tau ua neej sov siab, wb tau nyob ua ke mus ib txhis na. Rwg los ces rwg muab koj nrauj kiag ces koj niag laus laus ntsws tag koj thiab na, koj tsis tau cov hluas nraug li na, koj mus tau lawv tej txiv, tej tug laus twb tsis zoo nraug li rwg thiab. Ces lawv tej niam loj rov qab coj koj mus hlawv kav hlau toj xwb. Es koj txawm yuav qhov nyiaj ntawd tiag tiag li los? Poj niam ces yeej zoo ib yam xwb na. Thaum koj muaj txiv no ces koj niam tsev, ho thaum koj tsis muaj txiv lawm ces koj niam dev ho niam loj leeb xwb na. Ces koj yeej mag tim niag hauv thiab ib yam tam sim no kuv kiag xwb ntag mas. Ua li los mas tawm los, tawm los, tawm los kuv mam li muab rau koj. Wb sib ntaus hnyav tag hmo no, kuv sab tag hmo no na. Them nqi ua thiab ib xeem tab sis koj tsum them peb xeem rau kuv, ob xeem kho kuv na. Tsij mus nqa tsuj tsuj tuaj. Tsis dig tau ua niam yau kiag mas. Kav tsij nqa mus txhob tuaj ib zaug ntxiv, niag tsov tom maum dev. Muab los tsuj tsuj mas, cas xyov lauj. Muab tej ntoo sab tag hmo no na. Tom poj laib ntawd mas yus muab nws ntaus ces nws txawm ua yus niam yau tiag tiag li. Muaj peev xwm tiag tiag los yus tej neej no zoo tag npaum li no lawm, yuav tsis lam muab pauv niag tsov tom poj laib ntsuag ntsuav ntawd ib sim neej li.